Sim tuh. Hi guys, welcome back to my channel. Let's go. Unboxing dari Pak Guru Ustadz Amsore nih, burung kutilang. Burung kutilang. Kutilang. Oke, kita jempotin aja. Set. Nah, udah dijempol. Nah, ini dia burungnya. Umur berapa nih? Ini katanya burungnya lepas masuk ke dalam ruang kantor. Ini dia kutilang. Makannya apa ya? Oh, makan guys, lapar ya, lagi ya. Ayo makan lagi. Lapar ya. Mau dikunyah dulu. Lagi. Sim tuh. Jangkrik mana ya? Ini jangkrik 2.000 ya. Kasih yang banyak pisangnya guys. Ini di sini. Wah, set. Ayo makan. Papaya mau kan? Mau. Encret. Hah? Mau juga buah. Tanek dipotong. Tadi lupa nggak nanya, kutilang biasanya makan apa? Nggak usah. Biasaan, tapi biasanya dia suka apa? Pisang, kacang. Keren juga pisang ini. Iya bagus. Pisang bagus buat